Үтүө күнүнэн күндү Дьаархан национальнай нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар эһигитини өссө биирдэ итиитик истиҥник булчут күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна мин бу быйыл эһиги бултуур быраапкыт сарбылла сыыспытыгар эһиги быйыл бултуур куотаҕыт быһыллар кутталга киирбитигэр эһиги төрүт дьарыккыт быйыл тохтуур кутталга киирбитигэр оннук тыҥаан кэлбитигэр тэрээһиннээххитин түмсүүлээххитин уонна норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн саха өс хоһооно кырдьык эбит диэн атын Саха сирин олохтоохторугар итэҕэтиэх курдук үтүө быһыыгытыттан астынан эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтаныахпын баҕарабын. Биэс дэриэбинэ эр дьоно, биэс дэриэбинэ олохтооҕо 1 200 000 сокуобайтан тахса суумманы хомуйбуттарын туһунан истэн баран, бу Николай Анатольевичка, Егор Александровичка уонна да атын ол хаччы хомуурун тэрийсибит дьоннорго махтаныахпын баҕарабын. Биһиги сомоҕолоох, түмсүүлээх буоллахпытына, итинник ыарахан боппуруостары да быһаарыахпытын син эбит диэн, кэскиллээхпит эбит диэн, атын даҕаны Саха сирин дьонугар итэҕэтиэххитин син. Эһиги токолор. Вот уонна онтон түмүгэр бу общественнай палатаҕа ити ол охот соглашениялар быйыл баттанылмаары гыннылар. Саха сирин булчуттара бултуур бырааптара быстаары гыммытын туһунан төгүрүк остуол тэрийэммит ырыппыппыт. Онно баһылыкпыт Николай Анатольевич онлайнынан кытта иһиллибитэ. Вот, уонна буоллаҕына бу Михаил Ефимович Николаев саха омугун сайдыытыгар сыһыаннаах ыстатыйатын ырытыыга ыыппыт төгүрүк остуолбутугар эмиэ баһылыккыт Николай Анатольевич эмиэ кыттыбыта. Онон буоллаҕына мин билигин бастакы президент Михаил Ефимович Николаевтыын үлэлэһэ сылдьар буоламмын кини хадаанньатынан Токо нэһилиэгин олоҕун кытары билсиһэ уонна бу социальный контракт игин диэн дьоҥҥо көмөлөһөр программалар хайдах толорулла сылдьалларын кытары билсэ уонна онтон үсүһүнэн бу билэргэ курдук Чердонова Чара Маратовна төрөөбүт сирэ село Токо Олекминского района онон буоллаҕына таарыччы өссө бу Кэргэним дойдутугар күтөттүүр сирбэр өссө биирдэ кэлэн эһитини көссөөрү эһиннигитигэр манна турабын. Благодарность Общественной палаты Республики Саха-Якутия вручается Худаеву Егору Александровичу, председателю животноводческого сельскохозяйственного потребительского кооператива за активное участие в общественной жизни и вклад в развитие гражданского общества Олекминского улуса района Республики Саха-Якутия. Председатель Алексей Егорович Сергучев. Благодарность Общественной палаты Республики Саха-Якутия вручается Еремееву Андрею Алексеевичу, индивидуальному предпринимателю, за активное участие в общественной жизни и вклад в развитие гражданского общества Алекского Луса Республики Саха-Якутия. Председатель Алексей Егорович Сергучев. Благодарность Общественной палаты Республики Саха-Якутия вручается Титову Иннокентию Анатольевичу, индивидуальному предпринимателю за активное участие в общественной жизни и вклад в развитие гражданского общества Алекминского улуса Республики Саха-Якутия. Председатель Общественной палаты Алексей Егорович Сергучев. Так, онно вот үлэлииллэр киһиэхэ эмиэ благодарность Общественной палаты Республики Саха-Якутия вручается Миронову Николаю Николаевичу, индивидуальному предпринимателю, за активное участие в общественной жизни.